Бизни миллетибизни ичинде джаш адамланы арасында огъуна спортда мийик джетишимлеге джетиб, атларын айтдыргъан джашла кёбдюле. Ала халкъла арасы эришиулеге къошулсала, къуру кеслери болмайын, бизни гитче миллетни атын бютеу дуниягъа белгили этедиле. Ма аллай уллу, бютеу дунияны биринчилигине къошулуб, эм уллу эришиуледе акъылбалыкъ болмагъан джашла Къазан шахарда миллет тутушдан алтын медаллагъа ие болгъандыла. Бизни республикадан джашла Россияны джыйым командасына къошулуб, дунияны чемпионатында беш алтын медал бла эки кюмюш медалгъа ие болгъандыла. Аны тышында Кубок мира эришиуледе да юч алтын медалны эмда багъалы медалгъа да джашла тыйыншлы болгъандыла. Ма ата джуртларына керти болгъан джашла. Биз аланы барысын да, аланы тренерлерин да уллу джетишимлери бла алгъышлайбыз. Келигиз, аланы атларын да бир айтайыкъ. Ачабайланы Алан, 65 килограммда, Джангы Къарачай элден, тренери Лайпанланы Дахир. Ёзденлени Умар, 71 килограммда, Ташкёпюрден, тренери Гаталаны Тимур. Чагъарланы Ануар, 85 килограммда, Къарачай шахардан, тренери Айдынланы Ризван. Боташланы Азамат, 95 килограммда, Николаевка элден, тренери Татаркъулланы Ансар. Къазийланы Ислам, 95 килограммдан уллу, Къарачай шахардан, тренери Айдынланы Ризван, алтын медаллагъа ие болгъандыла. Аны тышында да бу эришиуледе кюмюш медаллагъа ие болгъан Олимпик атлы самбо, дзюдо тутушдан спортшколда юрениб, дунияны чемпионатына баргъан джашла Бостанланы Ренат бла Текеланы Тимур болгъандыла. Аланы тренерлери уа халкъла арасы спортну устасы Айбазланы Амитди. Джашла беш алтын медал бла эки кюмюш медалгъа ие болгъандыла. Къазан шахарда чемпионат мира бошалгъандан сора Кубок мира да болгъанды. Анда да бизни джашларыбыз алчылыкъны алгъандыла. Болатчыланы Шамил, Бостанланы Назим, Татаркъулланы Азамат, Мусалайланы Арсен, Теккушланы Къанамат медаллагъа тыйыншлы болгъандыла. Биз джашла бери туугъан джуртларына къайтыб келгенден сора, алагъа тюбеб, эмда аланы тренерлерине да тюбеб, джетишимлери бла алгъышлаб ушакъ этдик. Ма бу кюнледе Къазан шахарда дунияны биринчилигине аталыб, джаш адамланы арасында эришиуле болгъанла. Аны тышында да Кубок мирагъа да болгъан. Ма бу эришиулеге сиз ышаныб, ол джаш адамланы, къаллай джаш адамланы айырдыгъыз? Къалай эди сизни, ары дери бир кесек, юреннгенигиз, юретгенигиз джаш адамланы? Аны юсюнден былай бир къысха хапар айтыгъыз. Эм биринчи чемпионат республика этиледи, отбор болады. Вот, анда хорлагъанланы, эм игилени сайлайбыз да. Андан ары баралла, Россиягъа баралла. Вот. Россияда да хорлагъанла уже орун алалла. Ма бу сагъатда бошалыб келген тутушну ары тюшер ючюннге, ол чемпионат мира дегеннге, первенство мира дегеннге тюшер ючюннге Россияда орун алыргъа керексе, биринчи или экинчи болургъа керексе. Вот. Аланы барысын да этер ючюннге сборла этиб, хар немеден сора, этапдан сора, ма первенство республика болса, сборла этиб, готовить Россиягъа этиледи. Россияда болуб келсе, андан сора да сборла этелле да, ол самый игиле бла. Андан ары готовить этебиз, уже первенствогъа готовить этебиз. Къалайлада сборла этдигиз, къалайлада юретдигиз сабийлени? Ма Расул айтханлай, мында хорлагъанланы, республикада хорлагъанланы алыб барыб, Тебердиде сборла этиб, анда этдик сборланы. Уллула да бар, биргелерине уллула бла джыгъыша келиб, былай опыт бла бир-бирлери бла ауушдурурча, юренирча деб, анда да эки ыйыкъ сборла этдик. Андан сора Россиягъа бардыкъ. Россияда да хорлаб, мирге аны бла ётдюле, хорлаб келген джашла. Былай алыб къарасанг, энди джаш адамланы арасында кючлери, къарыулары болгъанла да бар. Къайдам, иги къымылдаялмагъан, ма мынга бир кесек юретсек, бу хорларыкъды дегенле бар. Аллайланы затны артдан къошмадыгъыз, огъесе была барысы да керти юйренип тургъан, керти неме жашчыкъла, немеге, чемпионатха, затха къошарча. Была башха жерледе да хорлагъанла болдула. Энди ма Расул айтды, Ансар да айтды. Была юйреннгенлери биринчи ма былай башланнганлай, ма былайда Руслан олтуруп турады да, немеге ашхан эк, уллула бла бирге Хусагъа. Хусада ма Руслан биринчи этапларын Руслан ётдюрген, тренировать этип, ётдюрюп быланы. Андан сора республика болду. Жашла айтдыла. Республикагъа тутушханла, биринчи, экинчи орун алгъанла Карачаево-Черкесияны жыйым командасына тюшюп, андан экинчи этап сборлу уже Россиягъа готовить этгенле. Россиягъа готовить этгенлери Теберди шахарда «Орлёнок» деп, «Орлёнок» деп, анда база бар спортивный. Ма анда уллула бла бирге бир-бирлеринден, къайдам, юйретирча, сабийле да уллуланы кёрюп, бир кесек бёлюрча анда ётдюле. Сиз соргъаннга кёре, быланы анга дери жыгъышханмы деп. Республика болгъандан сора биз быланы талай жерде энтда кёрген этдик. Ким былайда жыгъышхан, тышында жыгъышалмай къалгъан болады. Сора аны себепли немеде, Анапада «Игры боевых искусств» деп барды. Ма бу жыйым команданы, олары тюшгенлерин барын да ашыргъан эк. Анда тюшюп келдиле. Аны себепли былтырдан, былтыр жыгъышхан жашчыкъла да бар элле. Россияда затда жыгъышханла, мирде жыгъышханла да, ала да бар элле. Сора аланы барын да биз кёрюп тура эдик. Ким неге къалай неме этгенин. Былтыргъа кёре биз анга кёре, къайдам, неси жетмегенин кёрген эдик. Къарыууму жетмейди? Или адам бир кесек хазыр болмаса, былай бир кесек ётю да бир кесек немерек болуп къалады. А хазыр болуп, неме болса, анга да бир тюрлю. Ма алай болуп, былтырдан бери былагъа биз анализ этип тургъан эдик. И мында республикада да былай, мында Аллахдан сора киши да билмейди аны. Но бу бюгюнлюкде, энди ма бу бюгюнлюкде бу миллетни да, республиканы да, Россияны да бетин чыгъар деп, уже примерно белгили элле. Белгили элле жашчыкъла. Энди ма алай керти да аты чемпион деген аллай уллу, сыйлы атха ие болур ючюн жашчыкъланы кеслерини да халиллери, къайдам, адамлыкъ шартчыкълары зат болургъа керекди да. Барысы да ма барып келгенбиз да первенство мирагъа. Анда кёрюп тургъанбыз халилери къалай болгъанын. Бир да дружный, бир да воспитанный сабийле. Къайсысы болса да жыгъышхан сагъатында барысы да бирге болеть этип, ну, ма алай дружный команда. Ну, хаман да алайды, ну, ма бу жолда былай сабийлени воспитаниялары артыкъ, ма бизникиле отличаться этелле башхаладан. Кёп жерге баргъанма. Кубок мира, мирге да баргъанма, ары да баргъанма. Бир 10 жыл жюрюйбюз ма Дахир мирге. Но бу жолча мен былай иги ашатхан да, тургъан жерибиз да аламат, баргъан жерибиз да иги, аны юсюне да бу современное оборудование ала салып, даже судейство дери, вообще мен бу да уровеньни редко кёргенме. Ма керти олимпиада этгенча этгенле, даже озвучкасына дери, любой затына дери, прямой эфирге дери. Алай эди анда, ма бу жолча иги мен кёрмейме. Ма бу жашчыкъла, сёз ючюн, анда тургъанларына, къайдам, разы болдула экен, былай, керти да бизге чемпионлача къарадыла зат дегенча. Былай разы болмай, игитле разы болалла. Къарагъан да этгенлери, тургъан жерлери да, анда встреча этген, ала как первый номер России болуп баргъанла. И быланы общий команда, старший тренер России Дахир Валиханов Дахир да, ол указ бере эди да, къарагъан да, не да, как Россияны командасы как положено къарагъан тюйюлдю. Анда неме жокъ эди былай. Россияны ол немесине кирген, полностью барына къаралгъан тюйюлдю. Дунияны биринчилигине аталгъан ма бу уллу эришиуледе былай къарап кёрдюгюз да, сизни спортчуларыгъыз бла башха спортчуланы башхалыкълары неде эди? Былай алып къарадыгъыз, башха къралча. 10 медаль бар эди барысы да. Вот ол 10 медальны, алтынланы айтама, жартысы бери кетдиле бизге, биз миллетге кетдиле. Къалгъан жартысы да бютеу барысында да къалдыла. Вот анга кёре. Бютеу барысы да бир 100 миллиондан артыкъдыла, ма аланы санасанг. узбеклиле, къыргъыз, Къазахстан, Монголия, татарлыла, башкирле. А биз да всё, не бар эсек да, 200 000 барбыз. Вот джартысы бери кетген Къарачайгъа. Ма сёз ючюн айтыргъа, бир-бирлеринден да юлгю алалла да бир зат. Къайдам, бирини гыртчылыгъы, бирини лагъымлары, бирини аллайы, бирини быллайы, аллай затлары болгъан бармы эдиле? Ма сёз ючюн айтыргъа, барысы да монголладан къоркъалла. Къралны ма болушлугъу бла биз баргъан сагъатда сабийлени биргелерине 3 кюнден уллуланы Кубок миралары бола эди. Сора уллу тамада команданы да, уллу команданы да алып баргъан эдик. Уллу командада ма былайда олтуруп туралла, Шамил бар, Арсен бар, къайдам, Къанамат бар, Азамат бар, талай джаш бар эдиле. Была дунияны хорлагъанла, международникле, заслуженный мастер спорталла. Сора аланы баргъанлары бизге бек аман уллу болушлукъ эди. Саулай къуру бизни джашчыкълагъа тюл, саулай Россияны командасына. Не ючюн десенг, аллай адамла къатынгда болса, кёл да береди. Къайдам, бир кесек, муну да, муну ма былай этигиз деп, тюз затын айтып иеди. Тренер джетишелмей да къалгъаны болады. Сора аланы бек уллу болушлукълары болгъан эди бизге, бу джашларындан къычырып, къайдам, энди спортда да алай болмай къалмайды, хар джерде тюзлюк болуп баралмайды. Но уже аллай адамла да, эй, алайда балл бар эди деп къычырсала, сора билген адам тюзюн айтса, бир тюрлю кёрюнюп къалады. Сора ол баргъан джашла да биргелерине сюелип, андан муну эт, муну эт деп кёл да берип, сабийлеге ма аллай кёл берип, неме этген эдиле. Къоркъгъанлары, киши кишиден уллу къоркъуп, не монголдан къоркъгъан джокъду, не немеден къоркъгъан джокъду, бир Аллахдан сора. Этген ма былайда къуру тилегенлери тренерлени да алай эди. Ма чыкъдыгъыз, сиз бла тутушургъа келген джашчыкъ. Ол сени хорлайым дейди, сен аны хорлайым дейсе. Сизден сора кишиге неме этмегиз. Джокъдугъа санагъыз да. Ма хорлатып бараса 2 баллны. Энди мындан ары тутушургъа керексе. Кесинг кёргенинг, билгенинг эт деп, тренерни разылыгъын айтсала, ма, мен муну излейме да, хорлатамы, хорлатмаймы. Ол сен юретген затын этсе, тренерге андан уллу къылыкъ джокъду. Хорлагъан да, хорлатхан да, ол хорлатмагъан, хорлагъан да этмейди чырт. Сора аны себепли, а бюгюнлюкде, ма, интервьюда, анда немеде да айта эдиле, диктор зат да айта эдиле. Бурундан да бу миллетде, бу Къарачай-Черкесияны тутушуучулары бла, былада тутуш бурундан да келгенди. Быланыкъын саулай мир изучать этип кюрешеди, быланы тутушларын. Но бюгюнлюкде ма Россияны джыйын командасында 10 медальдан бешисин ол миллетни сабийлери, ол миллетни немелери алып, эле къууандыргъан да олду. Уллула хорлагъан бирди. Уллуладан сора тюбюнден келген адам болмаса, джетишимле джетип, была кетселе, а кимге къалыр республиканы сыйы, къайдам, Россияны сыйы или миллетни немеси деген зат болмаса, ол бир кесек къоркъуулу эди да, ол затха бюгюнлюкде, шукур Аллахха, къоркъуусузбуз. Темада келди. Экинчиси да, джашла да, уллу джашла да айтхан эдиле, уллу командада, бизде да неме этген эдик, барын да джыйылып, ол кюн быланы как раз уже тутушур кюнлеринде 2 ноябрь эди. Миллетни кёчген кюню эди. Сора сау болсунла, иннетибиз бюгюнлюкде да алайды. Ол заманда тутушалмай къалып, кетип къалгъан сабийчиклени орнуна да, кеслерини орнуна да тутушханча аллай бир кёлюбюз ма алай болуп тура эди. Сора ол кюн уялтмадыла. Къайдам, кетген адамланы туудукълары бюгюнлюкде ма 100 джыл болгъанды Россия бла бирге тургъаныбыз дейле да. Аны себепли биз бирге болгъаныбызны, биз Россия бла болгъаныбызны да ол кюн да кёргюзтдюле, ол кюн да ангылатдыла. Как раз быйыл 100 джыл болгъанда юбилейге да былай тынчлы джетдиле сабийле. Энди мындан ары ма бу джаш адамланы джоллары къалай боллукъду? Джашаулары кеслерича болур, алай болса, ма спорт бла кюрешселе, сиз алагъа былай болушлукъ, къайдам, мындан ары да къаллай бир, былай джаш адамла, юниорла. Мындан ары, Аллах Аллах айтса, андан да иги, андан да неме, первенство мира бла къалмайын, чемпионат мирагъа да, чемпионат Россияда да, Аллах айтып, бу барыула бла барсала, биринчи орунла алыргъа шанслары барды, Аллахны кючю бла. Сора башха ол орамда, эшикде айланнган сабийлеге да была юлгюдюле, примердиле, къайдам, къарап кёрелле да, чемпионла да болалла, неме да болалла. Ну, ма бу именно молодой команданы, ол беш чемпион болгъанла да, ала, Аллах айтса, взрослыйда да кеслерин кёргюзтюрюкдюле. Баргъан-баргъан джашауда потенциаллары да уллу, тренерлери да кюрешелле. Ма Тахирни кючю бла, Аллах айтса, мындан ары да ол взрослый чемпионатда да кеслерин кёргюзтюрюкле, Аллах айтса. Бюгюнлюкде сабийлеге аллай, сабийлеге да, уллулагъа да аллай, къралны ичинде аллай программа, республиканы ичинде постановление правительства. Результат кёргюзтгеннге кърал единовременный вознаграждение береди. Къайдам, мирге бир тюрлю, Россиягъа бир тюрлю. Сора анга кёре тренерине да надбавкалары болады, ол учениги алай болса. Сора сам бир стимулу барды. Ма болуп келди эсе, анга сабийлени юсюнде бир тюрлю, молодёжну юсюнде бир тюрлю, взрослыйгъа бир тюрлю. Сора ол, ну, аллай программа барды. Сора аны себепли ол джолда, къайдам, кърал да къараса, адамла да къарасала, экинчиси, сабийлеге да, миллетге да, неме да кёрген адам, мен да мунуча болсам деп, аллай юлгю да берелле сабийлеге, ма юлгю, ма олтуруп тургъан джашла, узакъ джашла. Ма была бары кёргюзтген, джыгъышхан сагъатда, была энтда сабийчикле эдиле. Бюгюнлюкде была уллула болуп, уже джыгъыша туралла. Амма ол сабийле да бюгюнлюкде ма быланы къатларында тутушуп, былача болайыкъ деп тура эдиле, а бюгюнлюкде уже уллу джашларыбыз, ай, бу сабийлеге деп, уже ала къууаналла бирлерине. Сора аны себепли ол бирлешдирген да этеди. Къайдам, стимул да береди сабийлеге. Бир-бирине билек да береди. Бу уллу эришиуледе да кёп тюрлю былай немеле болалла да, алып айтыргъа, случайла. Сизде да аллай болгъан болур, бир случайны юсюнден бир айтсанг. Болгъан эди, ма финалда Расулну учениги 71 килограммда джыгъыша эди, Ёзденледен Умар деп. Джыгъышып, то бу аны ата, то ол муну ата, бал-бал алай барып туруп, къалып бара тура эди. И 2 секунд къалып тура эди уже. Сора энди ол бирлери, ол бизники хорлады деп тургъанлай. Свисток болгъанлай, сразу ол Умар деген алып, сразу 2 секундну ичине чистыйге уруп хорлап къойду. Аны айтханым, последний секундха дери джыгъышып, бизникиле алай джыгъышдыла. Сау болсун кеси да, тренерлери да. Ма анасы тамада спортсменлени анда эди. Ма башыбызда сюелип тура эдиле джашла. Айтхан этдиле. Была ол затны кёргенле да. 1 секундха затха озуп кетгенле барла. Сора былай айтдыла: «Умар, не этсенг да энди», была башындан къычырдыла да. «Умар, не этсенг да, тутханынг бла», былай, свисток болгъанлайына, «этеринг бла бирге этсенг, этдинг, этмесенг да, сен анга кёре эди». Энди финалгъа чыгъып тургъан джаш эди. Сора ол кесини къарыууна кёре этген эди. Сора ол былай свисток бергенлей, судья атып ийди. Атып ийди да, хорлады 1 баллгъа. Барыбыз да къууандыкъ. Энди ма джашла келдиле, андан бери мында миллетибиз да уллу къууанды. Бир къауумла алай айталла, ма бусагъат тюбесек, аталагъа, аналагъа башыбыз кёкге джетгенча болады. Быллай джаш чыкъгъан затны ма былай этгени деп. Атала, анала не айталла, сизге тюбеселе, аны юсюнден бир айтсагъыз. Къууаналла, тюзюн айтыргъа, сабий, спортха келген сабийни, в первую очередь, воспитаниясы, спортивный воспитание болады. Обществогъа келишгенча сабий, ата-ана анга биринчи къууанады. Экинчи, барып бир медаль алып келсе, андан да бек къууанады. Андан барып дунияны хорлап кетсе, сиз айтханча, башлары кёкге джетмей, орамда, элинде, джуртунда аны гордиться этип туралла ата-ана да. Тийре да аланы примерге салалла, сабийлени. Ма, кёрдюгюзмю, ма, бюгюннгю кюнде ма былай болуп келдим, сиз да анга кёре этигиз дейле. Ата-ана да баласына къууаннганын, тюзюн айтыргъа, мен кёп кере кёргенме. Не айтыргъа билмей, алай ичлеринде къууанып туралла. Дядялары, къарнашлары тёрт тай бергенле ма. Тюнене бирин тюшюрдюле. Бюгюн да бирин барып ала туралла ма бусагъатда, энтда да эки берликле. Тёрт тай бергенле ма Ёзденлени Умаргъа. алайда тийир эди, джууугъу, тенги къууаныб, асыры неме этгенле. Къалгъанчыкъла да чабыб айланнганла алайда, тюнене къурманлыкъ этген эдиле. Кёзчюклери джаныб, уже биз да мынча бир болсакъ деб, ол хар затны кёрюб туралла да. Къурманлыкъгъа хар ким алгъыш айталла, неме этелле, алайда ол джыйылгъаннга юлгю болуб, ата-ана да къууаныб, хоншу-тийре да, эл да, барысы да къууаныб, башха элледен да барысы да келген элле, ма былайда келиб, къууаныб, алгъышла да айтыб, бек иги. Бюгюн да ма башханысыны боллукъду, тамбла да барысы да этерикле къурманлыкъланы. Ол миллетибизге къаллай игиди, къаллай юлгюдю барысына да, ёсюб келгенлеге, ол аланы ызларындан келгенлеге ол юлгю болады да, ма мынча болсанг, ма мынча болсанг деб, бир-бирлерине кёргюзтюб, тырмашхан этерикле, дыгалас этерикле. Биз ушагъыбызгъа дунияны кубогун хорлаб, алтын медаллагъа тыйыншлы болгъан джашланы къошаргъа излейбиз. Ала Болатчыланы Шамил, Мусалайланы Арсен, Деккушланы Къанаматла. Бу джашла талай кере чемпион деген атха тыйыншлы болгъандыла, уста тутушадыла. Миллетибизге уллу махтау, сый келтиредиле. Аланы ызларындан быллай джигит джаш тёлю баргъанларына да керти да джюреклери бла бек къууанадыла. Биз да анда Кубок мира джыгъышдыкъ. Къанамат да, Шамил да, мен да, ючюбюз да биринчиле алдыкъ. Къайдам, биринчи кюнледе сабийле джыгъышыб хорладыла, биз да къууандыкъ да, анга кёре джыгъышдыкъ биз да, къайдам. Аланы кёрюб, къайдам, аланы да къууандырайыкъ, ала да къараб тура эдиле бизге. Аланы да къууандырайыкъ деб, биз да джыгъышдыкъ да, иги, иги. Сен не айтырыкъ эдинг? Сабийлеге бек къууандыкъ. Биз да къууандыкъ, миллетибиз да къууанды. Бек уллу ышанабыз ма ызыбыздан ёсюб келген джаш сабийлеге. Тренерлерибизге бек уллу сау бол биринчи, ма Байпалланы Дахирге, Хапаланы Исламгъа, къайдам, ма барына да Аллахны разылыгъын билдиребиз. Хаман ма миллетибизни ёрге кётюрюб, джаш тёлюге ма былай кёл бериб, ма къарнашларыбыз бла бир юйде джашагъанча, ма хар джерде сборлада къарнашлыкъ тутуб, джашаб турабыз. Шукур Аллахха, ма биринчи орунла алыб джыгъышыб къайтдыкъ, Аллахны кючю бла. Ма гитче къарнашчыкъларыбыз бизни алкюнде ала джыгъышхан элле да. Аллахны кючю бла ма къууандырдыла да. Биз да анга кёре настроиться этиб, кесибизни къолгъа алыб джыгъышыб, элибизни, джерибизни, джуртубузну атын айтдырайыкъ деб джыгъышыб къайтханбыз. Аллах айтса, мындан ары да бардырлыкъбыз. Аллах къартларыбызгъа кёб джыл саулукъ берсин, джашау ёмюрлери узакъ болсун. Къралыбызгъа, джерибизге тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Кърал болмаса, биз да ма къралны болушлугъу бла барыб, хорлаб келебиз. Аллах тынчлыкъ берсин къралыбызгъа, джерибизге, адамыбызгъа, миллетибизге, барыбызгъа да. Быллай чемпионат мирагъа биринчи кере къошулуб, биринчи орунлагъа чыгъыб, алтын медаллагъа тыйыншлы болгъан джашла бла танышхандан сора да, ала бюгюнледе къаллай сагъышла этгенлерин билирге излеб, къатларына бардыкъ. Да, юйюбюз юйдегибизни къууандырыргъа, къарнашларыбызны, эгечлерибизни, сабийликден бери хаман тренироваться этиб кюрешебиз. Дагъыда келгенден ары уже хорламай мадар джокъ эди. Тренеринг эсинге тюшеди? Да, конечно, къайсы бир да эсибизге тюшюб, къарнашларыбыз къычыргъан, неме этген да этиб, кими юрете, кими бир неме эте, акъыртын-акъыртын джыгъышыб келдик. Вот, къыйын болумда тюшсенг, былай ачыулу боламыса? О, былай ачыуланнганча да этиб, былай къалыб баргъан сагъатымда, ну, Аллахны кючю бла, 2 секунд къалгъан эди, Аллахны кючю бла 2 секундда приёмгъа атыб, хорлаб кетдик, Аллахны кючю бла. А сен, а? Сен ким бла тутушдунг? Къалай эди ол? Кючлюмю эди? Барысы да къарыусузчукъла тюйюлдюле, барысы да бек кючлю эдиле, къарыусуз соперниклерибиз джокъ эди. Айт талайын, узбекле, къыргъызла, зат эди. Узбек къралдан узбекле, къарачайлыла джыгъышханма, узбекле да бар эдиле, таджикле да бар эдиле, кёб эдиле. А сен а, не зат тюшдю кёзюнге, не зат кёрюндю? Къайдам, баягъы неме этген сагъатынгда. Тренерлерибиз къыйналгъан сагъатынг боламы? Огъай, къыйналгъан сагъатым болмагъан эди. Тренерлерибиз айтхан затланы этдик да, хорладыкъ да кетдик. Аллахны кючю бла. Барысы да бек игиле эдиле, монголла бла тутушханма, татарла бла тутушханма, эм последний схваткамы узбекли бла чыкъгъан эдим. Монгол былай менден эсе былай ауурракъ эди, деменгилирек эди, но всё равно былай общий, къайдам, тренер юйретген затланы, къайдам, кесим да алай неме эталмайса да, схватканы заманында сюйгенингча, сора къалай тап барса, къалай тап неме этсенг, алай чыгъыша эдим. Мындан ары, Аллах айтса, уллулада уже, уллулада да хорласакъ, Аллах айтса, ма барысыбыз да жашла бла жыйылгъанбыз. Аллах айтса, барысыбыз да барып, энтда хорлап турлукъбуз. Андан ары муратыбыз уже толгъанды, чемпион мира болгъанбыз жашла бла, Аллахха шукур. Андан ары энди кёрюрбюз. Жангы башлагъанбыз жыгъышып, этер хорлар затларыбыз энтда аллындады, Аллах айтса. Амин. Биз жашланы барысын да алгъышлайбыз. Энтда бу жаш адамланы жашаулары аллында кибик, жетишимлери да аллындады. Биз барысына да уллу жетишимле тежейбиз. Черкесск шахарда Олимпик атлы дзюдо бла бирге самбо тутушдан юреннген жашла Бостанланы Ренат бла Текелени Тимур бел тутушдан болгъан бу чемпионатха къошулуп, кюмюш медаллагъа ие болгъандыла. Ай, машалла, ма быллай жашланы ёсдюрюп, жашауну тюз жолуна салгъанлагъа уллу бюсюреу Спас дерибиз келеди. Биз бери спорт школгъа баргъан заманда Ренат бла Тимур юрениулерин бардыра эдиле. Аланы къатларында да баш категориялы тренер, спортну устасы Айбазланы Амит жашланы тутушну лагъымларына юрете эди. Биз жашланы къатларына барып ушакъ этдик. Ну, биз баргъан жер биринчи болгъанды бизге. Жыгъышханны бек жаратханбыз. Кючлю соперниклерибиз болгъандыла. Биз да алагъа отставать этмейин, кесибизни кёргюзтюрге излей, юреннген затыбызны кёргюзтюрге излей алагъа. Аны ючюн кюрешген этгеннге кёп, ары соревнованиягъа барыр ючюн. Кёп кючлю противник бар эди. Биз да келип, хорларгъа келгенбиз. Кёргюзтдюк кесибизни. Бизникиле миллет тутушдан кёп медаль алгъандыла, биринчи. Бизникилени эм кючлюлеге санагъан эдим. А так энтда кёп къралдан бек кючлю адамла бар эдиле жыгъышырча. Меннге именно запомниться этген бир узбекли болгъанды. Кеси да бек кючлю эди. Ну, биз да къарыусуз адам болмайын хорлагъанбыз аланы. Керти да, спорт адамны халисин да, саулугъун да иги этеди. Адамны кесине тартмай къоймайды. Амитни да жюреги спорт бла байламлы болгъанды. Халкъла арасы кёп эришиулеге къошулуп, алчылыкъны алып, спортну устасы деген атха тыйыншлы болгъанды. Тутушханларына ыразыма, алай болса да, былай жаш адамла, быланы юреннгликлери аллында, бир кесек усталыкъ жетишмейин, былай жунчугъан да болурла. Сора аны былай атына тынгыласанг да, первенство мира деп, аты да бир кесек жунчутхан болурду. Аны юсюне, жашдыла, энтда бир жыллары барды быланы. Аллах айтса, къоймайын, къоймайын, дыгалас этип, кюрешип, неме этселе, дыгалас этселе, дуния хорламны аллыкъла, Аллах айтса. Болумлулалла, шукур Аллахха, Аллахдан миллетибиз болумлуду. Кюрешселе. Башхасы жокъду не бла кюреширге эсе, кюрешселе, болумлулалла, Аллах хорлам берликди. Энди ма былай къарадым да, мен быланы юрениулеринде, бизни миллет тутушубузда да кёп тюрлю чалдыула барла, немеле барла. Была керти да ол затланы билселе, мени кёлюме келеди, была да алчыла болурла деп. Алайды, алай, хо, хар нени энди кюреше, юрене, биле баралла ким да. Была да, Аллах айтса, былай толу тутаргъа юренселе, хорламлары тыйыншлыракъ боллукъду, Аллах айтса. СКФО-гъа, затха барып, биринчи орун алгъанлары болады, экинчи да болады, ючюнчю да болады. Ну, хар жол сайын былай немерекди. Ну, ол пьедесталдан тюшмезге кюрешелле. Пахмулары барды. Энтда айтырым, ол да кюрешселе, Аллах айтса, миллетлерин, тукъумларын, атларын айтдырлыкъла, Аллах айтса. Бюгюн бери Ренатны атасы Расул да келгенди. Атала, анала сабийлери спорт бла кюрешселе, не болады, не къалады деп, эслерин бёлгенлей турадыла. Былайда ишлеген тренерле кече-кюн деп къарамайын келип, жаш адамланы юретип туралла. Алагъа сен кесинги жюрегингде болгъанны бир айтсанг а. Да, тренерлеге бек ыразыбыз. Кече-кюн деп къарамагъанлай, ма бу жаш адамланы, ма бу, кёресиз да, ма быланы, чемпионланы, барын да ма былайгъа Олимпикге жыйып, ма бу спортшколагъа кюрешелле, кеслерини сабийлерине къарагъанча къарайла, орамдан тыйгъанла барын да. Бек сау болсунла, кёп жашасынла, кёп къыйынлары кетеди сабийлеге. Тренерлеге бек ыразыбыз. Дунияны биринчилигине баргъан, миллет тутушдан алчы орунланы алып келген жашлагъа адетде жорукълача къурманлыкъла этип, саугъала бередиле. Аллай къууанч Жангы Къарачай элде жашагъан ачабайлары да этдиле. Бери къууанчха ачабайланы, аланы тенглери, спортчула, атала, анала, жууукъла, тенгле да келген эдиле. Тюзю, кертиси да, ата-ананы ыразылыгъында болгъан быллай уллу ишни уллу магъанасы бар. Жашлары алан, аны нёгерчиклери да акъылбалыкъ болмагъан сабийле миллет тутушда дунияны чемпионатына биринчи орунланы чыгъып, чемпион деген атха тыйыншлы болгъандыла. Ачабайланы Сейитмазан Байконурда, БАМда, къурулушда ишлеп, атын махтау бла айтдыргъан къарт атасыны къарнашыды. Жашчыкъны ёсюп, тутушла бла барып, чемпион болгъан кюнюнде хапарын эшитип, бек къууандыкъ. Тренери Лайпанланы жашларын бу жашчыкъ туугъунчун да таныйма мен. Эменгили адам болгъанын ол заманда да кёргюзтген эди. Аллах разы болсун. Жашчыкъны юсюнден муну къууанчында башха да бир зат къошайым. Элледе, къыраллада 3500 жылны аллай сёз барады. Уллу, онглу адамла да айтып тургъанла: «Бу молодёжь къайры барады, бу жаш адамла къайда, къайда бу, чотха бир къара, бизни заманыбызда алай тюл эди, былай тюл эди», — деген сёзлени сёзлеге 3500 болады дейди бусагъатда. Жаш адамланы ичинде онглула, акъыллыла бусагъатда бек кёпдюле. Ол азчыкъ къылыкъ этгенле, бир кесек, орусла айтханлай, погоданы башха тюрлю этелле ансы, адам махтанырча жаш адамларыбыз кёпдю. Чырт да алагъа аман айтыргъа, аман айтхан адам терс айтады. Не этерикбиз, бюгюн къууанчха жыйылып турабыз да, Аллах къууанчларыбызны кёп этсин. Тренерге Аллах бла ыразылыгъымы билдиреме. Энтда кёплени чыгъаргъанды чемпионла, ну, бу да алагъа бири къошулду. Биз юч къарнаш болуп ёсгенбиз. Эм уллубуз быланы, муну къарт атасы, жашчыкъны, андан сора дагъыда бир къарнашым бар эди. Мен эм гитчелери, кюл булгъаучулары болуп ёсгенме да, Къазахстанда экиси да тюше элле. Бу сыртлары жерге тюшюп кёрмегенем. Так что, орусла айтханлай, геналары тутушха гитчелигинден барды. Мени да сыртым жерге тиймегенди, ну мен тутуш бла кюрешмегенме, аны ючюн болур эди ол жерге тиймегени. Андан сора не къошайым? Аллах разы болсун сизге да. Биз кёп затны кёргенбиз дунияда. Ол биз кёрген къыйынлыкъланы Аллах былагъа кёргюзтмесин. Жашаулары аламат болсун, сейир болсун. Мен кесим окъутханма ол сабийни биринчи классдан тёртюнчю классха дери. Гитчеликден да тырмаша эди спорт бла кюреширге, жетишимлери гитчеликден да бек уллу эди. А бюгюнлюкде 17 жыл болуп, дунияны башында чемпион болуп къаллыкъды деп да кишини акъылында да жокъ эди. Но бек къууандырды бизни. Мындан ары да уллу жетишимлери болуруна биз бек ышаныбыз аны. Аланчыкъны бир да бек сюеме. Алтын балалыла. Беш сабий бардыла да, беш сабий да беш тюрлю алтын балалыла. Аллах игилик берсин, ма былайгъа келген миллет да келип, аны къууанчына къууаннганларына, бизни да къууандыргъанларына. Первый место алгъанына бу, неме, олимпиадада бир да бек къууанып турабыз. Кесини къууаннганындан да бек къууанабыз. Аллах саулукъ берсин Аланчыгъыбызгъа. Аланчыкъ да кёп жашасын, муратларына жетсин. Быллай къууанчла Ташкёпюрде Ёзденланы Умарны, Хурзукда Хазийланы Исламны, дагъыда башхаланы юйдегилерине да болгъандыла. Къурманлыкълада айтылгъан тилекле къабыл болсунла. Джашла да тынчлыкъда, рахатлыкъда ёсюб, этген муратларына джетсинле.